Thank you, Father. Lo mātou atua. Mātou saungi e whālongolongo I la upu. Le atua o te le isau o te la unga. No sau fo ia ui o te whālongo atu. I le mana o lo nganga pa ia. Ua mātou I o ina o lau ngā luenga. E le whaari e se I loa si tangata po sonu potu. E whamoe moe mea uma I le mana o lo nganga pa ia. Nganga pa ia aua ne ia vea o se upu. E te le man nao e ave I le ne ia fiafi. Te manao e ave na o upu wae te manao ia ia nganga pa ia. Le ne ia fiafi. A matai oe. Ia whai oe fo iatu le vi inga. O Yesu. Amen. Ia. Le o atu I tātou le upua le atua. Ia te au le ava ma le whaaloalo. Ia o te whaalo ia tua tātou ainga. Mōli la o whaafitai I le au auna a le tua. Hai maise o le komiti o le kālesia o le ava noa. Ua o mauaina o te whaasoa ai. I le nei afiafi. O le ilo o mamai tātou a. Ia ai le I amataina la tātou ao. Ia o lo wingoa nā. Ia no u whanau I le tausanga e lusu fitu. O I tausanga e ono valu. O le PA nā. Ia o le Pona ken. Le aso nana avelo bola I le ri. Tausanga e tasiva maluol. Avela lo bola I le ri. O lamu kwa yo o ngā. Alu se mea. Ia, no whanau I le nuu nā I lunga. Ai ro o langa atoa. Ia, o ina I solo. Ia, pese o ngale solo. Ta ia. No foali. Ia, whai atu pia sau. Tala. Ele nei tu waile lotu ma I no foali. O le siwa e ngā leo le mātu I nei. Si o mātu walala tufanga I no foali. O le tamā o lo tina. Na o maia lea o ngā a ia luale nu au sara. Ngai o I leo numueng tuai. O lo tina na whanau I leo numuenga. Matu o langa. E ngoa ila le uso o lo tina. Yang nu au sara. E le vaenga o le matu whanua le tua I le ia le whalea onga. Ia te le whapea o te talatu. O le mea o te whaaf. Tai e I le tua I lona wha maoni. O lo utula I mua I. Ia o le tātou seminana I le luafsu iwa. Ia, po aina ia ina. Luafsu iwa. Le ana o sauai. Whai ia le a o onga. Ia no toi saula ia le I maliu ia le stuen tūrua. Ia, o le ento e whai e I tātou semina. Ia le ala o taua au atu ia. I le sunga I le awhianga inga ia mō stifi ke umalawa. O I la tau saia I le ao onga. O I le ao onga lea sa tala noa ina le whaavai. Le whaavai o le spiritual art, performing art. O le performing art e performa. E perform e le tangata. O le tangata la na te performina le pese o le acting o le siva. So se mea lava pe te la unga ta ina mea whaili so se mea te whai. E ta tau ona whaavaelo o langa I le upu ale ali. E le wha pe te pese ke pese le aso sa ai hami o valea le vai aso. Ia se I tūlau. E se alsisi e runga e palau vale tua yo. E ta tauna whaavai. E le leilo sau e ke pese. Ma e alaku accent song.
Alailo e tangata sole langa le o langa e silele. Ya o lo saula le e si vaku fa aku ski vakmanga yel ski ale o langa o ka u kwale fitau yama. Fa vai le upo le atua. So se tangata la e pe foma. Ya se un sa milango o le ala warka fa palangi la o le alu lunga. La o le alu lunga ko internet ye le ya la le. Ya ia ana mamele fai tau mai ia le ma tai o lai e fo e pitulena fa tua Yesu o le tangata e fa longo ma fa e fa tu sa ia o le tangata e poto e paulo na fale i lungo le papa o mai matangi ma fita pe alu fa pe alu fa pe uma fa ko kuala ia a o tangaka ele fa longo e fa ma wolunga o pe o tangaka ia e faulo na fale leone singa mai fa fika uri o ia e vo e wisa le umbia ya lu le ola ngai kola foi ola fa vai i langona mamang ngatu le tangata fa mai a faula i lungo leonge a fai o e ke ola le ka i mai le falo e longo winga o leonge ngai pa wai kau a ola ngangi mali matang ele lue ani baka ka ngalwa ko al makangi lue va pelua pam umalo makawa ole upula lea ole performing art o fa tu saina ole e lua upu ole per male performing male art longa winga ole per lai ku ole performing ngai fa wele upu person performing and art ole tangata o lo fa tino ina leata ole ala leata le fa tino itatu tala le lei ia Yesu Keriso so se ai tempo se siva po se pese po a me fa nga ponge ye mix makamilo ia kamilo le lungo mix ia awange ngalo ia entale tala e manu malo Yesu ole atana na le tatou fa so itang olo wolanga savali pas fa mai le pelu o tatou fo i olo wa vanga man ai e tangata e tote e mulia ia ai te me fai mau performance a le olanga ka ua e ka ua ke i le olanga i le tfale o apia le kaulanga o rau savali o ula e fai om everything e ilo ai o oil kerisia ai awange e veka ko e pe o ka ko off wale o fuloku ko saulo o pe fa pe lu mole tu ale o langa le vai aso ko makua o kia ko pe forming a o ila e ta ua tele time is very important ko what kai mi ole ola ole pas one lumang na ile yo o o isi la ka ko sa un mawai fo sa o ile play ile li ola e sa wa au mai lo pass kingangi ya u me ale le e fai e sa wa ile wa e fa fenga ya lu le lo fa fenga lo me nga o i ama kinganga e lo la o fa manga lu inga o a sa wa le li ola a umala ia lea wa e fai aku saunga mea ma bea fa mai lea inga mea ko e fai ia ko e fai i whenga wale walaka lea fio mea o lea li le fa maongi mea le lo ola e pes le ola le keminga ia e ola e fai mai lea o ma ko unga le sa ili ai lea li walaka lea fio mea o lea ai fa fea mea ngai o luma keminga ola nga ngau ile me le yo mai ai fa fe luma
Maa ngai ai al upole si fai launga na fai au la titi. Tau i le li. Fai mai. A e iloa ngau o lo i e afu pea e ala. Wa e mangu maro i ngale o langa i asu. Ia e sa o le li. O ka konga ngala i whaaru le ngau o ngau le i afu le kape ngare popu. Le furua maka. Oso ai a. A fia umakakala e akulu o le pasi. Le furua. La e ngau le lumaka ia le sei. Fufulu o mbati sei tulau. Raslitif mea lai e mana o mia nei. Now is nei. Now is nei. Now is now. Was is the past. Ka kou lai o lai le was. Koi o lai le mea lei o mai. Ai le is. Is now. Fasangai kakai o kafo. Is now. Mea lei e te. Kau ia. Ma ona ave la wipu fufulu la wipu. Manga inga ave la wipu fasa la ulunga e fa. Haleluya ele fulu a wipu ma. Kama i mea la iki. La fa fenga e manga o ke pule me ke le al kama i mea la iki. Ele alu. E mafua onga o i le ua whaaleanga inga laula. O lunga social media ma le ala o fesota inga. Ya. Manga kua. O ya mako. O le mea lea ua e whea rua ima. O lo wolanga a ko le wai. E o kailau mea ai e pe ye au pidi e fai umai au mea e manga o se mea ai mea umai. Everything is in the phone. Ia o aso la sa kausua se mea ye ele ngā kia. Se mea fo ye leanga ia. E ke makamakai i ka kou ye a. On the phone. Wai lunga o i fo i lea ke wa ai i ai leo. Le lima lea ka kou e se le vau. E le fo kasi sa kungu ka milo i pas. Pai haole upu lea. Ke le inga lea so saka ke wa ai ko a so so. A fai aku le whenga inga pou. Ai su e anga i kua le whenga inga kua. Anga fo i ele isa kaimi e so e le upu lea. Ia. Kama lea. E hao ngā. A ia kauma fai a wange i pū lea o e telefon. Ai te pū lea telefon. Langa fo i wao ngā le mea lea ngei on kaimi. O se manatu lau te fia whaasoa e lea fia la. O oe ia. O oe ia te oe. O oe malo ai. O oe malo wala aui. O mea i e kolu. E le ave sea. Ke le alu i le li lo loku a koa. Ai ave o i e alu e ave o. E le alu o i le loku a ave i lo wa inga ka kia yo. E le ave foi o e malo wa inga. Ai ave lo wala winga. Ako so o e ngā lulu e fatas. Mea ngā e wa ia isi ngaka. Ngā wakua o se ko whinga voi ngale. O lo wala winga. Ngā le fia whau o kwa ia ngā e le whamaongi e pulea o ea e le lo kua he. E ngiau me whai. O la wai whapea o e onga le mea. Sole, i ala o e onga le mea o lea. Tuana wala winga. Mea ia. E ke o kau ke o makako. A o le me silinga kahua. O oe. A o ki oe. O ki lo wainga. O ti lo wala winga. O le mea la wai e kako. Wa sili a kula ui lo whawhika uri o lesika ngaka. Ngai lo oe a ia ke oe. E sili a kula o malama i le a ingo lesika ngaka i longa ko o lua malanga whaangau ngai lo oe malau ko o lua. Na me ke so e fua lesi a inga. Ke halua ki ngaka mai mea. E sili a oe ia ke oe. Lange e ka ua oe. E ile whakakia inge masengo o. Ai e ile ka kufaso. Ka kou e masangi ngā o lungo le whaalele a. Ai le ialu rale whaalele. E ia ia whataita inga o ngai. Whai mai whaamau lo
puspa. A pa ui fo le mana vau ke se. And my when the mask pa ui fo ilaro. And my la ya. Put your mask first before you help others. Pai mai wha mau lau mask mua. Whako a wha mo waile masto resi tangata la yo au tafu. Ale mele we wapa ui fo le mana vau ke se ne wha ola le si kangaka. Nga manguia leo le si a ngara woki robo. Ai, o mea wawa tuele tua ma o ngā tia teui. A ngā mo oe, whaolai oe, a plairo o langa ngā iluma. A oe lua kulore upula sai masange vo iau. Ala wai whapea, ngai o le upure, angalo loku rare ai. Ala wai whapea. So le ukele o aia kulkaka le au ngā ieleu. O la wala kule upu iau, ala umbai soli. Ea ngā le, mea wai sakai ai. O la wala ngā kule upu wala veka ika mai soli. Ba i mau hope anga o mai le ai ngane lukse i whalongo. Ia la o mai o oe ngā wawa kuia le upu. Ia whao ngā ia ke oe. Nango kako sa e mai sa in Samoa. Only in Samoa. E makua i sili lo maramalama kui nisi kangaka. Ilo oisi. Ia. Lea la wakako kāua. O le tā ua lao leo langa. O oe a te oe, o oe malo ainga, o oe malo valaauina. E ka kaula ia ke oe, ngā whaat vaelo o langa malo o langa, i le upua le atua. Ia, o keiloa ngai alus keimi o ka usu e kako kusi ele se keimi. Ia leo lao o kangoe, au mai lunga e whai, kau mai kako. O mai ala le, ia le Romas furua. Fai upu mua o i le lua, ia a whapea o e paua mai, ia ma ngai a kako whai tau i a. Boa lua. Ngai ala le ingirisi wau keilo e mamlama umaka kou ia. Holy, acceptable in God, which your reasonable service. Do not be conformed, but will be transformed. Amen. Oh, kasi le your pronouncing o kako. Ilan fai pu e lua. Tolu vai nga ye vai e Paulo. Mea mo ole ai oinga. Lua morning. Male longa tolu o se fa tonunga wa mai e Paulo. Ole ale ai oinga. Ai oi se kangaka. Ilau whanau. Se san. Kau kua ngā mā oe. Aku ua mai lea o ngatai au, sau e alu e ke ai oi, e vai o se au wanginga. O lea wanginga la Paulo, fai mai ia tuina atu. Taulanga ola, e pa ia male malie. Lala fai mai Paulo, offer yourself. O le offer la o lea tuina atu. O ai tuina atu. O le fesiri o ai la tau e ave oe. O ai ate oe. Ke le alu ilunga o le Facebook whamole mole o lo mga umia se kakaka. Wave lava e sau e ave au i le ri. Le ai o le matafa i o ia oe. E ave lo wola i le ri. E le whapenga lo wala kwave ia lo wola le ri le ai. Ia ola, ia pa ia, ma ia marie. Sau longa whaasambo le whapalangi ngole upura. Acceptable.
Kango e kau whaasa mua le acceptable ma le mali. Pei e kau le, e kau le fitau I fo. Ai kei loa la oe. I le li unga e kaku ka maa o le fionga pa ia le atu. Le upu le amari. Ese le loloko. Manga kua songa mua I o kaku kua. Musika. E fia le musika. O oe la le ke musika. Po le ango mea wha ili ma leo. E ke wha longo lo I se leo paulua. E ke longo fia la e manga ia lau pese ke akoru. Pe ia la e paulua. E o foi la se mea wha ili o la e pelei a e se sereki. O ele ke musika. Wha penga la waloka ko wolanga I leni. Lelei au ngā ruenga, lelei au wea la wha meilea kua lelei. Ai ale mea o lo wolanga ngā e ke le o wha mā. E le o maalie. Lelei au mea uma. Ave au se lengi mo mea uma. Ai ale euri o lo wolanga ngā e ke le oa. Usi ta iai I le ali. Usala e ka ua. Le ave o oe mau I le atua. Kaulanga ola. E pa ia mali. E leo ngā o le aso sare ke sa ue ave ilo wole le lia e o le aso fua so lua so lula stofi ave I le lia lalang. Le ai. Every aso uma le o langa e ave I tā ua I le atua. Whaasanga il tangatana yo o tawa whai ai o aso uma e ave I tā ua e apa ia mali e ilumo le atua. Amen. Every single day. Le ai o inga, ele umi a se la unga. Avea. Le ala ua sau o le alme le ua so. Lapata inga. E sau lo se wha o le tsunami, won mai loa. Sau ni o maa inga la tala talamta whanga o lunga manguta mo e vesuka. Arulava oe masima mea umatama mo e. Awala po i alo tolua alu e pea oe. Warning. Suel me o lai tia tama mo e. Warning, lap tainga. Ole ala le mele wa lap. Tai mai e paulo. Ia. Oi, sorry. Wa umanga ave ka ko wole le rive mai lo le polo awa. A saulo le upu awa means awa. Saulo le awa le ai. Ele se awa e saua la ka lu ai fai. O mal mai le upu awa. Ke fiu ka lu e aonga ile wingo le awa e sua e o fai longa e kasi al fa sambo le awa. No. Awa. Aku lau whanga, awa le ia mea ngā. Awa le o pia, awa. Ola le awa le whai mai paulo. Awa, foi tau te a mio tasimare. Saunga le whapalang. Ole pattern. Ole pattern le a samoinga le pattern ia ole ala ua pose. A e alu e sui so of. Ia e ke iai ale ia le pattern e te au le iai. E whare sui. Panga ia pe kau sui foloko ofu lea. E le au mai a fua le pattern ale isi e sui iai la oi off. Each and every one of us have your own pattern o lo ola na sui iai lau. O iai ale off. Tau o ia. Ai ma wai. Ola ale mo. Ala mi o lalang. Le sau ile ione lua. Pe subono ia se so e whakareka kusi. Le lau wha mai polo. Awa. Se whaun mole ngawa umanga ave. Ia. Mua mori ione mtau pue lua. Whai pue subono. Ua e wha ai lau. Lea. Ua wha i mea ia lea. O wha no mai kakau ia. Awa o mea uma. Ia.
O mea ia ngā ea, ele. Ai mai le lalo. Wai wa aira o I mea ia. Ku inga ngau kingo, ai wa ai o runga o le mea la. Ka ko ola kusia kal ia o no ta upu. E wo vaku ai lunga mau. Ele le nga o ro sa fa ia ma e ke e fo fa le so ia. Ea, ele vai le makaukia. A whai anga ki sau whai nganga ingu alau kasi pēr maanga wawa inga ingu las whaleiri a pēr ia se ingu e wha maalu sikingo. A e whika e ole ingu a ole upo isi lo maa koe lau kai kolua. Ke lea suinga lo kolua. Sa kasi il fangu alau wha solo kwa gongo fangu. Ke lea suinga. Tongo winga e lea ai alu iluma. Maka ukia. O amionga ngale. Lea e whai mai ai le kusipa ia e le. E le koe ma whainga koe ola I ka kou le ua umanga avelo uola I le atua o le tauranga e ola. Pa ia male maali e ai a oso le mai ala ua e vili le ilo anti. O ia ia le lo makua le sa milianga vai si ia vak. Wa uma foi o fuala au si ia vak wa olo ulimba le o ke wha longo inga. Ki nganga e ilo ai au ale vele mai I le wha. Ala ke halua inga mili ale o ngā vai. Ara ua mili me vai pei anga e alu iuka le wha. Mai aua ke koe oso I le kunga maunga I le kuanga vale o le whale o ingale so. Ai vale pepelo o game. Ala ke aleluia I le ri. Amionga ia kako. Langa foi e koe kako. A ui ale hili o lo unga lue ngei mo. E whaaleanga. Ia. A kako koe me I maila I le upule ala fua. Pattern. Kolua koe ngā pattern. O le ala fua le atua. Ma le ala fua ale li o laulangi. Ma la o e a pattern. O lo wolanga. Kako wola I le ala fua ale li. Ioane ono. Ioane sfulfa ono. Pai upu ono. Ai mai a. O au nei o le ala upu moni ma le ola. E le mawhai. Uka alo na mta upu iwa ar whai upu elot. Tolu. Ai se fia muri mai a te au. E a whai mai a. Wha fiti. Te ia. Mahusu sta ino na muri ma avelo na sa tauro na muri mai. Sau kara tialo na mta upu e lima. Whai upu suono. Sa vali lea nganga ona le whaia lea o tau ami. Tingu. O le ala fua le ale atua. Pe eke manga o iai, pe o ke manga o iai. E le sui ala. Ua ngao ye suolo kako wala kako ke sao whanga akua I lela. O le wala lea ua umanga whaaka kia le atua. E le whaari e se lo o se kangaka ke le sao aku ia unga luenga. E muri mai ia unga luenga. A olo wala mara wala I le lang. Talia ina o Yesu e vea mahari ima whaola I lo wola. O le ala fua le ua umana o na whaata ia e le atu. Ka ko wala la le ala fua le ali o le ina o langi o le e fo e se fulu. A o le whai upo se fulu. Je mea na sawai, ta sawe a. Pas, ngaoi, pasi, ma wha o matia. Pau ale o le mea lehe e ngā lue mai e le ali o lau lang.
E ke lewa ia kula wala wa savali mai o le la langi va pe mai wa o ki a pelu la ko ngau mai oi le ai e saule mu la va ya ke oi e sawe ngau me e sawe ave ese e sa ili nga wala ia awange e ko alu ile pai postad awange ko alu ile asosa ile lot awange e to alu ile wona fa ola inga e ave ese mai oi nga o ola New Zealand lau kanango ki New Zealand o isila kaka ko anga kwa ile lokula sa kwa alu ngaru o olo le aso sa fa mai ala o fai ia le pule o ngaru ila skoha e kele sa unge aso sa e ngaru venga e si ilo ko kongi avakula me ai le po ia ola po e fa pea fai fo i mea uma male poto fa pe i fa mua ainga le nge ya upu ua fai maalo panga o ka ia vili mai ro ia wo le ava ngoa ko lau ke aru ki fai ngaru ia e au ngā fo i lau ki fai ngaru wenga e maua fo i le extra man alu lo fai ngaru wenga ngā umara vare ngā wai sau ko o i le isi aso sala e kei loa o lau umaka fo i o le sama e kere ko e sau pea ia pehi ai au ngau. Umalole lua, tolu, wa malia kua waola wape wha mole wa ule koe awangoa i sasa. Umafua, wanga oi ese le li lala. Mea la sa i loe, ele li lala langi le so o koe lo wola i le. E nga oi, ele sao nga oi. Oi e sao nga oi, a sao e create a wala ave ese mai ai leo. Lo loko ma lo mafau i mea o laike au ngai i le ari o i ngā la he lo sau e le ngari sau lo le fasi oe ia e o ngā lo umalo wa makanga i le ko sau i le lo a waku ngai o uso i e masengon ko usea ia wa ai mai lo e sola lo wa e ngaro ia e laku ai ngai o uso ngā fa uso oe ia ulala usikale uma kwarsi kale ki ingulo male onga ya la wa ngiva mai lo o nga mai le sa wa ke ele leila le o mai o le vala au le mele o le pa umatia ele leila lo ko e salamoi e ko sawiledi ai le yo o mai le vala au le ai o mai le vala au le o la ke fa ma o lungo wa ko e alu ai ku nga e maliura ia lea ia nga mako aku voi le mako vai aki a keo inga e ulima o whapea a waku mako upu whamaros mako a inga ipu whai paku e ala mai a e le ilo po wheo alu e ilo huolanga le mako le ko sau le loku a laku loa le si whai wheau a muia e oti o ia oki o le oki o nga amuia e oti lana le wauna e whamao ina oti o la ngalue ia o la ngalue e mkwa o ngā ngauki o ngāra ka hua ia a me ke le whaasanga i tātanga e o tawha e o a ula le hai whai e le o mālo wa uia le awo uloa o ke mauki ngoa ia kope ia o la o ia pattern le ala fua o le ala fua la kako se ilonga e vaiak se ilonga e ke vai pe kupu sembea o nga pa sembea ia ko e mingoi kako a ela ku malau penga count all nang I fa love card a suru ko o umai wa ai mo fa fi kau o ki o sau fa yo fa o mo pilia ka makia o kangi mea ai le se kupe ma plan o ngala le sau i la lo o kako ele fualo kako wola au ngai ile o la ile tank e fualo kako wola au ngai le ona le maro si umalava awa olo wa atua ngatea fa atoa mea wale ato
A la kula I la penk o la o mai. E la kula wa inga le au mai. A me ke alu soloi. Whasanga I le tua. Ranga whai mai al salamota I te whasanga ae o matai maunga. E o mai ai foi lo so soan. O lo fe so soan foi. Ma ngai ai. E leo whapea mai o lo fe so soan mai e au mai I la aula I nungo le maunga. Lei o lo fe so soan foi mai ai e ova. E maka ukia. Auange I inga ua ai le maliula o stolo a William Mafo. E au umis te meo matonga lulu. Kalango I mo se lengi. Kalango mai lo William ulma hole la fai ma fale. Usai le o mea lai mga oile apaskolo e milionga. Ia, o fo ia kai so pe fa vale. Ia mo kala wa ngal mau. A ole mau wa lunga le mea wa ave ele. Ole hala le mea na tup. Anga fa longo le apostolo ia ma kowi ele ai ni ma fo fa wi ele. Kariko. Mangu ele o mea ia. Fa penga umaka ko. A waku lau whanga mo anti, mo anko kalangoa ki ake oi. La saunge. Pai sembia, ma ia whawhia ngā mea. Whawhia. E kā kou ia. Au e ke whaalongo ia. Whai ngei la lo ia lo whale whawhia. A whaia wa e lo le mea wa wako ele tu. Alwe whai. O whamakalanga kangaka. Alwe whai langa ia. Wa e wha moe. Ange wha mai e siliona ma na ia le tangata. E tuulona wha tua. I le tangata. A e sili le manui o le tangata. E pai e ova mona wha tua. Wa e wa ai. Ia, wa e wa i le mawe o le kakulang. O le ai oinga ma le morning. Le ala sawa lo le mea muri. O le advice. Umanongo fai mai paulo. Nga wa avelo wola ile ua manguia. Ai va aila o auange e ko e alu le olanga lea. Ai fa mai e loa ia paulo. Le ala avaku le mea ia umia inga e ola. Ia lualua I luma. Le ala o le advice po o se faa kong ngunga po. Nga e sawa ile pai upo e lua. Ia. Saulonga whapalangi pi renewing after mai. Whai mai pauro. Awa ko kia mi o wha kasimare ae peitai. Ia li liwina le toe fuata ina o toa loto. Ae saule whapalangi o le mai. O oe mau nga whausia I vaianga kolu. O le mawhau. O le anganga. Tino. Mga umiolo ai me ai palengi e kolengi exercise ia umilo soifua. O loa nganga e ka ua lo fai kau le upo le atua. E sau I le loko e alu e pai postali ma mea uma. E olai o loa nganga. O le mafau paula o kaka. E ka ua lo wola o inga. Ka ua lo wola o inga. E le mawhai nga e alu I le nganga e fa. Pangalo nga ole Facebook marau telefon e fai kala le sikainga e le kai yola I se anga ole ma fau aula ole tangata le maina ole tangata e fau sia I vaenga I ole maina ole internet o ile ka waile o awinga oi mai sia alo ma whanau. Ka uoro ko angai lea onga. A aya ka mai ma e poko. Ka sauro le ilalo le meanga ya wa e iloa. Paia wa. Ini filinga ilo loto. Wa e iloa. Fa tonu o wa. Pa long ngona. Ka kou e ka ua I o mea ia.
O ka hua ia o lou learninga o mea ia. O le mawhau, paula o le tangata, ia. Ka hua ia o lou mawhau. E ke makamaka kulo TV o lawas, sau se aka wailo kwa o la ua whaare kongu I fo ala ua whai mai ia lo wanganga I kongu lo wa spirit. Ia lai sau makamaka kwa ngai alai. Ala ki sau wha ia lai ki wha lai hua malo ala hua. A o le anganga, la ua makamaka kwa. E ngai yoi ai lo tino. E ka hua la, le mele whai mai polo, e toia fua ta ina lo ma fau. Se I saunga le mea lea, ia. Ia, sa oa. Po lea lo ma fofa. Eva aia, ia, lela la u. O lela o la u paso aku I kako. Ngo wola I fo, avelo wola le il kausanga e valuongo. Na iaila kalengi siva ia, reise se lave, ia la kasiva, so sko inga lava. O whaona inga lo, avela uola I le ria o ka amilo I le talolangi a Hawaii, Amerika, ria New Zealand. Ek I mo me o moskiti. O awa uola I foi halu se, kaimi se ilonga e alo o vae malo unim, wako ahadu, wako se upu. Aluai ai fai mai la apostole Apelu o afe ea e ke usika iai. Waka kauonga e alu e faa tu se lotu. Faku yamu se ele o aunga. O loku fafenga o alu e faa ku se loku e alu se keimi o kau alu se u. Iau faa makalanga kangaka. Au mai upu ia kia au Apelu, halu lo e wha tu selo. Pai mai lo mafofa. Sole. E a amu ngeiki, a amu ia ka ngaka. O le loku e whai o oki, o whai poiponga o me whai e involve a lot of speaking. O inga la ulang ngia, wha makala. Ai makua speaker hele atua I lo loko. E Apelu, oi, longo ele a wha peke le alu e whai, ele a nganga koe alu e eknis kit mangisiva. Pe a wha pe ngaele o sui hale maa fau o kau. Lua se furu kausanga, lusu lima kausanga. Mele o maa fau. Wai, I aua fo e wha makalanga le mako ai. A ola o la ulo o michi. Alo fe mai ia se o ki ngai Apelu kalo fai ake oi oi se kenge la fia alu ake oi ia o le mea hongianga wha makalanga wa au mai ai le atua wha kule lo lua se fulu ngā malanga koe la poskolo koe la kufo ia Apelu ia William Apelu o afe e ke uska I ai leli. O kalangolo I lo ko lua ma shea. Pak maolo amaka lot. Amaka kule loku. O lo ka ngakala amaka ui. E fa palang ila lo loku pe fa samo. Va I fesilia ka samo. E ala loku e make. Oi ba loku le lali ngu e alu se kemi. Ya fa makalanga. Oka. Ia waka koe ngofo ai fo. A ole nge ia musuia le ngā hau mai le tuelo mawha. Ui, pelu ele I suia mawha ka wa. O la ngau whapea, wa umi ngau whaorainga. E oko meki ai o le sui o le mawha e ai se me pa umai le langi se si mawha fo. Pa umai e sui ai lo mawha. Ai whamele ngang pa le pelu. O lo mawha wanga ya mi o vale ai. O lo mawha ngai. Eke koe mawha ai mea lelei. Ngala
le fai mai ei paulo. E manga o mia e kako. Le mole a transform. Weva ye so se mea au mai America Samoa. O ki vio le lau. E manga o mia le mea ya transform. O lau ma fau la, e au mai lo ma fau kuai, e avele upole atua, transforma, e le se me ka o se siot, ka, e le e ke ui ai le upole atua. O kau, e mamla e me le kukala ngoku. E ei lau kau mamla mai me o mo insingia, sa ei lau ka avale. Apaku le fai e pale mole fanga wila. A ke o famili o kama Samoa. Le la call out. Suile ia le waianga. La faalu le ia le waianga o le fanga wila la pai pas. E lo la oi. Ma ola la kavali. Ele I umia se vai aso ai pa. Pai pas. E ke lema whainga e pai pasinga le ngā luenga le atua. Malo olanga. E awa inga e sui. I le upo le atua. E ai kau masu. Pai e ke uingia wala pupu. Ngā paule mea olo la kua e pa ua ilo ilaro le pupunga. E anu le mawawau ka wa ima ului. Li liwa ilo. E saulo wafo. Manga o mia raro kangaro mawawau. Wa ya vese. Ya le fa pela e anu lo ko rua. Bayan ka mai nei finga chai kuro. Ya vese. Ele ai. Ah, mai ka mai nei vese. Ele ai ka umai le o. Nga mori ai le o lo ko rua mai. O fa lo ngore la unga o mai ka be ni fia de. Ele ai. Suiro ma fau ile upole tu. Transform. Ele ma fainga ola se PA po se mea mai Amerika. E a ngoa male alu o sile mea lea. O le mamla mai o le alo. Ke fiu e pai pas. Nga paule mea asuru e vai aku ele se aka le se ora nga o le asu e lui foi kua ua mungu. Penga uma le ora o ka ua. Ai mangau nge me pu ngau me asu a me ke maua. Ngau me mua me ke maua. Ngau me ai wai mako sport ka mai ufa pe mai. Ya vero ile paipa ave paipa kam. E manga o mia le suyo ka koma. O I ya ke au. O le la pase fulu kau sanga unga rue mole. A fai a suingu melo kau sanga e ale suia lo mafofa. Ngai ke ngofo mai ngau lo mafofa ua nga e sao e iluaf sufiku nga e sao. Ngai ke sao a malo mafofa. E o mai ale fa vau amene lalang. O ngai ke ngofo a inga ilu malo. E o mai ai si kaka o lafka fa o ingo ma o ma fa nga ara ke ngofo ai nga I show ma fo ma salong. Amele popo I lo ma fo. Speak lo ma fo. O ai e sa o sui lo ma fo. Oi ai ke speak ka o ya ke. Le ala ua fa ngele ma ko. O pelo le ma ko lo ku kala. Ongo masinga ai maliu mai lika kaol o le mako au e mai isa fa mai lo sa worki apore e wa o fa ya ko fo ya ke ya mare nga oki masaungi ole o se pe se avenga vai le si masinga o korvu ko e oki mai fo pa kule tu ole o le lo kule fa makalo fe oki mai ka a o mea na au mai ele atua. Transform mai ia lo uoranga. Kala ka ngaka.
Ke no la me le we lo ma fo fo. Ma kwa I peia o le papa wa ke le o a fa makalanga ka kai. Fa me le me o a fa makala. Wa ko uele atu. O le ale o ngā le a koko ai o fōri ngā mara kauka. A e halu se oli ele o whao ngā le mea wa waku ele atu. Ia, koru, kausang. Ia, kako, a le mea o ke whai akua. O sā moa lawa. O ka ngaka whao la inga. Ele se mangua mai I lalo la au mafu. O si o wau so le ke lua fusi fusi. O si o uso fo ngā le koe kukui au. Pinga ngā le ola. E lo ia ke oe. O le ase mea wa waku e le atuba e whao ngā yo. Auange ia vea wha makalanga a kaka. Ka ofi. A whai ua whao ngā ue le atu. Wa sola se ilonga e a o lo utu vai ma lo udimba. Ia le pei miango u. Mai e le atua o sia o le o mango fui. Mai e le atua o whai atua I le atua. Arita ma au mangi ngai upu whai ngō fie fui ngare le mamau e o kala fui ngare kemi. E au ka e le lo ka ua spray a mangongi la. Pakuro saulo el mara fia fia velo. Pa filo a ia hai ia vo me wai ngai malaki. Kau semu au la uku ia mali ka ngā. Semu wai ngai bele tua. Ia e laku lau foi mua e koi kiki ama mau fok siki ama kore ngai kalai ngai sesi. Siki ama katara. Ia koe laku le soi. Mora ngai sesi mora mai le tua se le tua. Faku se tamanga pa ia. Se mingi upu e flow e ngale. Kalau mua kako. Ia ngā I love you. Upu anga ma kou kamaro. Olang I love you. I love you. Iles keng. I love you. E umba ele aso. Wongo I love you. Ia ngā fi. Kei mio leo rang. E kei loa lao. Ele I umba kura o whamakana. Ai maringi lo I makau. Ole. Ole mako ahi. Ai mai apelu. Wa au mai ele. Tua ole alofa. O ke alofa I ake. Lea lau ke whai aku I ake oe. O le ase mea la eva ai ka ngaka I ake oe. Eva ai mawala. Aua ke pupoli I kala. A whai ala e pai atu o le ali o loua fine oe. O la amana ia oe le akua. O la me ke pupoli aifu. O avo ia mo ai te me e whai me e whai. Ale paki mea kaka a e lai ke vesili. O pati le a liua ia mea I e whai. Paki le a kua. Ia, o ulangonga inga. E fiso soangi ori. Te lau balu alo. Ia e fia malanga kuo. O ila I le area le make. E I haue. O le area ale au Asia. E le ingisa. Kau le ingisa mo I haue. Ia wa ave haue le li. E ese vo ia mea wa whao ngā hinga ia wele li. Pat o le wha mahauni le ngā o le atua. Ese le wha mahauni o le. A o le menga mafuhai. O a waia. O oe. O oe malo wainga. O oe malo waraauinga. Ia. Kako wha solo aku. O le mawhau. Whaular kaka. Control inga. O le angangara. Ngā ke wha soso inga me I e lua. E aonga e ka kalo le nganga pai. E a waku le maha whau I ake o. E whaasoa soa. O long mindset. O le pero le ai whai au whiriwhiringa. Wai vai ai. Whau e ke whiriwhiri. A mangu ia la mea e ke whiriwhiri ai. Wai vai la I mo aka I o lo loko. Le leilo whau. Wa le leilo hat o le loko. Ai a le anga o mea nga makaia inga ke mawhawhawai. Le anga lo loko. O le ale winga o le lako inga hat. Wasu solo ai le a lefri mai le e upotis moia. A wane I wha mautuina se mea e nofo ai le li o le laulangi lo loko. Nge ia. Ne I ola se a o ona.
Mea langa ke vai ai loko kakai e wha maolulunga e parapalala ko mafu e lea uma mea i sau i la koro. O wha makalanga o mea o koi ngā hatla lai mau. Pe e oso mai a e e koi kiki a e vai a kisa so ala la mai ni a le whiri i mea a o le hati e mama. Lai ke vai manku o le alu ale wha. Ai le wha maungi lo le wa sa sa ro ho ngala wa ti en lo maleaka ai fa ma oni mta to le ni ai alu wa pe sili la ya le la uma ai se ali paulo wa ka wa ile suyo lo ma fo fa ai sa wa ya ile fai upunga e lua ia ina io to I mea walelei, male mali. Say, don't go in English, that you may prove perfect will of God. Fafe mai, o mea walelei, male mali, male a toto. Ke lo e sui lo mafau ma e lo ola le ola ole tu se ke vai ai me muli mai ke o ele fai ele upo salamo e muli mai tia ule anga lele ma le alofa ya so umolo o a fa mai ma me uma o a fa makalanga kaka e fai aku ya ke o molo wai ala vai mai ya e manguia la ufanga e manguia ola wako ele oi lo wai nga sembe ongole sui lo wa fo I mea walele male maluia ele fa maongi ele nga le su e o kanga kai o nga alu ai kara fu ai le pe o fika fia ka usa muri mai ka ai fa maoni la ile tu e muri mai atia le alofa male anga le o le nga moli ma ile usong ile kauranga a wai fa peo le la au tu toa I tafa vai tafa pe munga la pe so pe ai vai kwa ka kai lo langa e si mai la ke le oi se mea o ngolo wa fa mo le tu e manguia la walu e manguia la usau manguia me uma e kango ko le ako oka ke alu le ka vale le ola mai le mori o la ka vale mu foi o empty le peixinho ia le fer ia manuia me uma so se mea e ia o le mele ka o le a solution o le fo o le ala le fo o mea fo ia ia fa malo si au le ora o le upu le tua upu le tua o le alo o le angapongi o le a fellowship ma futa ma le aupa ia ma le au eusiano e la ku se ma fukanga vo ngale o lai pala vale ma la ko lai ai fa makalanga ka o lai mui ska kalma se alo la wala ku sauli le ia o me fa ingalanga fa finese e fa o popo ma o la waka le la woi wola fa le afi ko ya le mu ala kulo ele me la wa fa longo ia ele fe ka wi suie oi esa vali ese suie oi malea loko mawala e o le me le o le loko mawala e ese le fainka ai mai a e fe wa ile atua male tangata ai loto mawala se is songa ese o fia e whaka I ka. Ai whai mai a e te ele atua I tangata ia e wha mau. Se I alua sa wali man. I a whai mai a e te wai ai a wai sa wali man. Wai ngasa. A e wha maua lunga e o leile a koe. Sa wali. Wai la o le afua leo kau. E whai mai a te ele atua I tangata ai wha mau walu.
Sau, ai whewai ia, pe a loto mauala. E le aila o se me ka o se whewai e kumai o, ia le masangi e ka kou ngāhi. E le ingi mongi whewai inga ia laso, I love you baby, ala kumai o. I love you, e solo olofa. E whewai. Lea, e pakse o eri baby a ke a. Ia, vai, whewai. Example mo le kākai loko maura. Whewai ma le atua, e mai le tau, e oingi whawikau, ala wa a apa mai le atua. A sangi ka kou maari i meanga, whaapea uma le atua, e wha maa whanawhana. E wha maua lungara, au, ole a fuarea, sawale. E koe sau, ke whiu ole i lau maga o ngai kakano le atua ua whia kausang. O sue o lea. Lea se area o lo e whak maurunga. Lang o le mele e whamale karagus poia. Ea? Te e lea tua le tangatai. E te whewai la. E sena maanga i o le whewai e urima. Sawa vali e awara. Amen. Ia ame kere whaasanga i whaf. Ka iau so. Ame kere whaasanga i kakanga i o kawai a. Oe ki ke po. Ia, ngai a ke oe a. Ja. O upu nei mtai tusi nei. O ina fofo ai lo wolanga a pele o sia tia tau. O upu e fo elima. O le RSMAO. O le Rasmau. O mata tusia. O le read. O ka ngaka uma e read uma e pai ka uma. Le ngaka inga read aia, sue. E uma o nga e sue, meditate. Uma nga e kango e meditate, apply lo wolang. Uma nga e apply lo wolang, mai a, opei. A ole mele e ka ko read, nga le read a, ngaka yo, nga le fai kau. Se ua fai kau a uma mai a, ole kenge se au le fo, e uma hau wharinga. Ai le suia lo lang la fo e kele o sue ma fo ma apply lo ora ma e us tai o le pat muli ale esele ai ka o le upi le ga ma i mai ai o lo le fa ma lo le tua lai o kele uska anga u le uska o kele va ia mangui o le isi manguia le io o ia o ora ia o kalanga mo oe ia fako fa solo na spok ia le tua ia Solomona mal tua le ia e whaasang. Wharongo. Whai mai ua whapaia ina e le atua o lo o whani. Le maru lenga whai ei. E fo e Solomon. Ma ngai ai o. Ua o whapaia ina le nei whale o lang. O le ingoe whawawau. Ma ngai ai o mea ilo. E whaasanga ai lo umata. To e whaasanga ai malo wa loto. O lo aula ile aso sai le loko. Ia eilo. O le whaasanga atu e ova ia te o e lau o. O la tau uma foi a mahea le ia le laton ngaluenga movia. Ia eilo o le atua. Tahua ia. Le ala no kalangoa koe kenu umua. Is the house of God, is the house of order. O oe mau, o le malu o le atu. E ka ua oe lo sau ile whale o iovo. E ka ua lo awai mai i mo sau nginga yasa. Anga fo i o i leo mai e le au pa ia e avatu le vi. Koe, ka ua oe, ia o mea i e ko. O le whau unga, male poto. O mea ia ale atua.
A ole knowledge male understand. O mea ngai ngalue ina e tātou. Ea ngai ka wailo sau ke whaalongolongo I mo seminga. Sau langa e ka ua le au au ina. O isi rao kako. E whaamoe moe o le atua ia e whaau mai atia. La lau whai aku la o ngale aku e sau mai o e lela e whai se upu e ki whaamalosi I le whaamahang kikunga. Ai se o le oa. E le whapeke ka whao e sau a pakule upu. E ke sau ni ungu. E ke so e mai sa ili le atua I se whiau. O le poto le nā mai le atua ma le hata mai. Ia, ai whai mai e loa la tatom ta upu ia o le autu. O oe ia te oe. Oe moro. Lo valaauina. Ai a makanga manguia lo a ringo oe. E a maka e oe. Ia. Le ala ka ko I ngā o singa o komai pa ia I mo meo siva. E an kausanga mai ai ia le. Ele omia. Sei fai. Longa ia le e feso ia. Oia, sau o lose. Tamo, ma pese, ma siva whaale anganga. Lo pese atua. Se kako I le ngirisi. Ia. We've sung songs from the Spirit. Make music from your heart to the Lord. Always give thanks to God, to the Father, for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Let the message of Christ dwell among you as you teach and with oi, wa uva ai le whasamboa. O uva ai aku e sau le whapalangi. E le eise mea ka o dance in the spirit. Nga ole mea ka o le spiritual song. Ai sau longa whasamboa nga o maui e lua. O siva e whaale anganga. E kei lola lau susu e ngau kiei. Nga ole kusi pa ia sa moala. Lau ke fa sa moanga le spirit tor songs. Ilea siva e fa aleanga. O uso so nga uma ku uma la ko fa liu. E saule la ko fa liu nga. Ile apalang. Saule ku spa ia sa mo. Siva e fa aleanga. Umis ke mi o sa ile atu. Au mai le whaamamara manga e lea tua ia kia. Langa fo yo Samoa, nga o Samoa e se ia kumo o ingasi. E se le aila wafi o le siva ngaifi, o le mauru ulu, o le aila wafi. O ila le hawhekango fi ailo ia kua o kako kua. Ko lo le a, paselo o le aingai. Aes, aula I le whano Iova. E ko uma wai la wafi mau siva nga ae saulo I le whano Iova ea. Siva e whaale angang. Ke le mawhainga e sau mwele aso sa malau ko I malau ngai fisei kuro. Ale ai la wafi, aleluia, aleluia. Ke le sau mau malu, mangi au, e le whaola inga whainga le I le whano Iova. E o whai lai ka maiki. A ko mai ma ko munga se kulo. O si ka maiki whae mangaria. Sole ale whakango whai I lalo manga o fuai se kulo. Ia pusa anai halu le sili mai lalu. Lampe whakango whai lalo. O move salanga. Lai wha mai ova. O le lalo langi. A e saula I le
Whalo Yehova whamaya, siva whaaleanga. A me whaere kere whaasanga i kakangai o kafu. Ai koe siva, e whaaleanga ngarau si. Ya, le la kako aku ngai. Ngā le ima o fo yo kwa ngā siva. Le la whakamukopeak. O le hip hop, ia o le Harlem Shake, Kempton Style, ia malelo ngā whare makua i oki a koe o lango kākou, ia mare kākou siva Samoa. O le upu le hip hop, o le angu. Ele o se siva. O le anga ngu la wha hip hop. E sa wai mo i o koe ngā siva i popping, locking, breaking. O le siva le popping. E sau mai le mole popcorn. Ai a vele popcorn i le microwave. E whiki. Melanga e ke wai i le koe ngā munga. Munga. Sorry, ia o kou whasi wanga au. Siva leo le locking le whaunga e kamaki, le pingi wa pēr. A le ke whai a maki, aleluia le sua whaoleri. Ia sua whaoleri a linga e ka loka mai whapa. O le breaking, ia anga le ikua i maungoa. Waving e sau men i le ngalu. A kuan mon o le wai wangare. E alu whapea. Sau i alu i. Ia e man ngā o alu i alu lunga. Ngā siva. Ai mga o le alu mai i malau lau lau. Ia kouko e ari. Ia lango le suru mai lau ie. Ia, sole. O kausela sele. Male ale les koe ngā sivaral. Clumping, le whangai kamiki le. Ping ya hapea. O le mea maa fua mai. O le ai al popi, ma kore popi e lamram wang. Wai mai. O le nge ia, aleluia, aleluia. Ia, aleluia, o la e fo e luai mai le popi o la e. Ange ua mai ka meki. Sua whao le li e malos. Ia sua whari o la e. E luai mai le popi. Ia lango le esko. Ke wha aina i o langa o ka meki. Ngā o aite maa o langa. Ia fia ia e o mai siwa. E le fia whanongo le upu. E le usiusko. Ka i mākua. E le fia e o i mea le li. Langa foi o lai e le anga le lai. Ia. Mako o le ngveske. Vesili o le upu. Mai e le atua. What is hip hop? What is hip hop? Kalilo. E whapea hip hop. It is a hip and a hop. E koe whaman kala e le upu. O nā leo puinga o le hip. O usuia. Rapa. A nā o le hop. Puna po le oso. Ia e le ngā kia lango le ke o makamakama. A hip la le ngō kāua. Is all about sex. Woko wai la o ele a uele o a mai. Popoko rau mea uri mara. Koe o ngasi. Lau ke le wha makalanga le mafua. Mea langa ke wa ai i mo o langa o kamaiki. E pa hipa pa mawako ia. Langa fo i ele o se mea e ngā umai i le ri. E le hanga le mea ngā mafua mai. Mea langa ke wa ai i leo. E vai la a hipa no. It's all about sex. Ngā hana ke wa ai i mo movie e whai. E ke wa ai a kua mo kua le hanga. Ale ngei wo mai a kamaike au mai i la. I le pale o le. Ia, ako whasolo ako. I le upu le Harlem Shake. O le Harlem Shake nga e saulonga i ngō o le singo o le
ole siva le ole a. Lea. Ole a. And knowing dance. Ole siva le ole seikal ka kiki basketball. Nga seiki o Amerika. A le ua whakaanga o whila o Amerika ave i lau vaianga e lau kea o moves. Nga au maila ia le. A ole seiki e ai koke vai ai I mo ngo se kulou ale malu le tu ka ko I mo me uri. Nga e ho ngo le ako. Ai har ke vai le ho la ko ngo le ako. A ole ngeye o mai le whanga o le tu. Aleluia. Aleluia. Ai ko ho fa. Ho ngo la. Sau mai le li la. A fa longo mai ka mai ki e fia o ele paula. Ngala e ke vai I kam mai ki e o la le he makwai e fia I moves you. Ya e o mai a shake kai le umia oka o fia ko me se. Ya nga ke vai e ka mai ki le uska. Ya le la uma. Ka ko si vale o la kam se sta. Yo. Ole wing ole si vale ole host. Dance. Ole kamalo milion ngea South Korea. Nga lui su e son ko rua. Ai au mai le mango le host. E whao ngai. E mala mai lau ngari. Ole host so la lu e su e se me ai. Ya kawa ai ngei lai mo ai te mai o whai ngei. Mo sao Yo. Sua fa ole ni ya ngei mi ngoi mai halu va peng. E vai lai ai te mi e lo ke fa nga mai ia ko ko nga mu. E la vale ai kem. Ia ya ma ya. Ele fa ole ngai se nga le nga so kele. Nga ro fi alu ele a ko le me mo. Nga le ele se nga ole li e. Pa ia. Langa fai o moves la ko fa nga mai. Ele fa ole inga. Ya. Kako o mai lola ile. Ole Apple au sainga. Ele fa ole inga. Nga create tale au sainga. E fa ngai la ko kama yaka o mo small clip fo ngai. E makua ile ma ngaia. Ia mea ie fa. Ale wa mai ele au fa ola inga au wa fika ngo fi ya o ia mo ai kema. Me langa e ke vai I mo ai se mi ya o mai I le ko inga style. E la vele fa ola inga ska. Ai ke vai I ola I mo ola ia kan mai ki mala ko ma ko ia fi. E fi ala ko me. E e sale me o ia ora. Langa foi o siva ia ele fa ola. Ele fa nga inga kako. O ila. Nga mai ele tu e kiau. Po lane me wale ave se ai male o. Saula hip hop. Saula TikTok. Au mai nga ole ai male o. Apea e peia ia se mafu anga ele nga fa apea ia mo siva ia. A kei wo so nga ngole ai le. Ole a immorality. Mare o God. Le ala ke vai ai so se kanga ke fia I mo siva ia. E winga ko inga winga. Ole asa o fa sa mo ile upule immorality. Ia wa ke vai ai ka e fa pe. Wa ko mamara ko ke vai ai. Ora Kart o moa kala inga se. Ke vai la yo lango ko ma kinge fia me. E se ale e o mai fa longo lo in the item fia yo mai. Ai fa ya kule o pole atu. Ele o mi fa longo a kole o. Ya ale ai o fa sanga o le skami. Ya ingu ya ho I fa fo ele fia.
E se ame e fo ia lu la ko mafo. O ngala olea. Ole anga le ole fo ye pi ai ku mengi. A ko fa longo mai o ka mai ki ko ke fia ia I mo actually. Fa ya ku ye ke ko ku ngei lo. Ola kele o anga o ai ya ang sa el ngai ni ba pese ya halu ai fa pa ye wa ngo e halu wa be la o ka mo ya ko male excellent subi wa subi na ma kwa ile fa ola inga le mu ai va ai la mo ai te mi fa nga me hallelujah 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 e sel me nga sa o va ai le fa I mea fa longo mai tamaiti au war ko fa ya a ole poko ia ole li la e le fa makala nga ku ya long fa nga ma fuang yo e makau kia e o fo ila le ka ko chiva samo e sele ma ulu ole ai la wafi male me ale nge ole pole ole vai e sele fa evangelia sele le mu vale ka ko sam wa mama le atua e pa ia ai pole vai male mele o mai le sua fole a na le wingo mele kango ava ole a mai le mea kau ia ola au mai o sua fole le li o kau mau mai makua ile make sense male mele a koi e pa ia o Yehova ala alu ile ava wa ile ficau e pa ia le Yehova ku sa le wa mai Yehova io como mai male action ale o le pole vai esele manga ku ai pole isa o be e se buloka e po anga ia mai le sua fole le li e pa ia alu ai fa iu anga e pole vai ai mana mai ka hua exe o sua fai o mo kanga fa e fa singo ai ngole atu o le atu e pai e fisu ya ia e le ma fai nga e vea o le atu tua le atu e pai ia le fa luila e o sua fa le ki fa sanga un pe fisu ya ia o kanga al me si la ki kilo mai fa me o le alu ila lo pole vai ale fa o pele le ia o ko a mele a veje pati via ile ka wo e a o winga lo e sui lo ma fofa nga e va ai le excel le ficou ele ficou a wanga e fa pe o benga sa o e a peru ele ficou le ai o la wa i lo ala wa fa benga sa la nga ya pe le o le wa ko ia e a tunis langa ai fesili lo I ka maki e nga le fia nga ai te o ia sanga nga wa fa inga wa fa la inga ia wa te nga fa pe fia se fu ia le fesili nga paule me e so o I ka maki nga wa umoro la ko ai te ma e a so wa ia pa nga me e so wa ia ale ai e o la le wa me nga so o la le ma ale ai nga nge fa ia me langa foi ola mga o e vi ai o le ali nga o le lalo lang e manga o ale li o lalo lang e vi ia lako ale fa mangui aku ia kanga kape fe se kalma e se ai au loku pe lo ko le anga pe ila ia ma se fa pe mai la langa le fa o se ke o langa am kwa le anga le ya la me da visa pati dia ile ya ako o mai lola I le mele e ese ale exercise ese ale mole exercise ese ale a unga ole a e evangelia o movie mo anti pafafinge mo exercise wala ko ngau mai leo ka maki ya ole fa evangelia wa o ile exercise mamo kanga anjunga
e sui e lako. Pia, wa i sui a o lako. Le ingi fa evangelia ua fa penga. E fa evangelia. E iai a excele kau o le sifa. A le mele o mai a kan mai ki a o fa e kasi. Alleluia, alleluia. Ja. Ja. Pai o le lau fa so le ya so ia. Ei. La le wingo le atara. Fa sanga o iluma. Te ile mele fo e ke momoe. Eva ye each every one of us. Wa mai a ele atua lau lainga e ke momoe. Te ise mea la alu fa au kawhai fuai. Ile mea la ua wala au ele skaka. Stay in your lane. Ai alu ia fele. E ke momoe a o i lau lainga. E ke va ai a o i. Ele momoe toia ina. O le tai o le sao grupu i le pata le ona le tua. Ele momoe lang o le mea ngā le. Masi ala uroku. Whao la inga. Ai ai molo ku whao la inga inga. E ese le polonga i molo ku ia le molo ku kako iai. O ka iki me ko kisi ia molo ku. Ai mo saunga mea oka. E suru le ulu e me whai. O mai ngai la e ile li. A vai aku ngai ka mai saunga mea. E pe e koe a pe le whakuhonga. E le wha malusi. Pe la ua mai le a ingo le tua. Pe ua whakanga wha. Ma le vā lea. E me mo ia. O le ase aso sa o sa ngaka inga e a mese me a ile a wana le. Ifsili au ia ke oi. Langangka ko mai umaya. E vai e aile e lengi a ave melili umai o le o ngale. Lu se mea a umatu oi a la e muri mai o lau fana. Langa o le mea nga lu e matu. Kua o makua. Lea wa e mangui ai. A lea la o mai a ke oe la le fa ua. Fa fea la ia lau. Pa ngau le a ngai. Awange ngaka ia ke oi. Mo moe ma whaalongolongo ia nganga pa. Moi. Ye o vai o au sa wa. Pa fetaia ngama ai. Ua malien. Taile tua. Thank you, Lord. Pati fia. Wow. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. O le loto whaafitai. Ila wauna le atua. O neile na mata nomala wauna le atua le maranga mai. E whapea e fia whai eili semina. Whapea mea tausiva whaitanga. Ile e whakasa i sasa ai. Peitai o toi walau mai. Le rua maua la wano tātou. Ia o fia i lo lea. Ia lai iei le asu nei. O le utatou whalangolongo le upo le atua o le sui ar mawhauwhau. E o ai tangata whaolaina e maasani o le talanoina le upu lea ia e lo ua whamangaloina ua ngasanga ina ua italia Yesu. A le sui ar mawhauwhau e le o iai astau tonunga ua e mangal. Ai whafau lo tātou mawhauwhau, tātou lo lea o le tūlanga le o tātou i hai. O le suinga fo le mawhauwhau. E rongo fia tangata usuru le mawhauwhau.
ma le tangata le isuia le whaafoua lona mawhauwhau. O le tūlanga fōri whatetainga. Nga ia tu tangata I lunga le sinka o la ia se ipu. Ia o le mawhauwhau fōura o whaafou. La tulo ia fufu. A le mawhauwhau le whafoua. E la kua ia furunga le ipu nkausa mie ka kia pere ipu le alanga le o ianga iai. O le whaafounga fōri mawhauwhau. E nga ia tua tau le la pisi ia piki lunga. O whau mawhauwhau. A le mawhauwhau le whafoua. E la kua kua lunga a herua ia. E whaftai wa fauta to mawhauwhau. Whaftai le upo le atua e le mawhaiangi ai kia paralangi o whaafaua tato mawhauwhau. Maua leo le upo e whaafaua o tato mawhauwhau. O le upo le atua. E whaafaua o tato mawhauwhau e le upo le atua. Sau tau sanga na wauna le atua pe mwhaiona maua se awa noa toi pai e mea tau siva. O no tasi nei toi ngā e ka le sia whapeni whapentekoso fia momo ai tema. Fia action songs ma tulanga o siva whaitanga. Ai o le loto whawhitai leo tātou mahamalanga. Ma mawhawhau tala no tupulanga tala wau ma le TikTok. Ai te lo lunga o penga te whailangi. Wa makua ngumera kasi ako inga maro makua. Tō tele lau matua sa o le sau noanga le waunga le atua. O mameo kauwanga luenga o ngoo lai lunga o Facebook. Whawhetai a e leo lua koi ma se whaola inga. I'm serious. Langa o le upo le atua e valaauina I tātou. O le TikTok e le lei. E au ngala le upo le atua ne fiafi o tātou mātua ia tala noe whanau o whanau au ne vai o tō TikTok sis. O TikTok o leo tātou whanongolong neim tātou wai mo tātou mamlam. E leo se mea whale anganga. O le mea whale lalolangi. Leo o tō sine loto tangata. O TikTok fa solo ato ai tangata uma e o tangata matua o le fuatasi foi tupulanga. A o tangata matua o TikTok fa solo ako ai. Ia ai leo se mea mai le li. E o foi siva faitanga tatou faia lava siva e mai le atua tanga. Tanga e fai ai na ia maurungo I sona viinga. Ai aua tatou te o lunga ni YouTube e mai e tanga. Aua tatou te o lunga o penga te whailangi e mai e tanga e fai ai siva e vi ai le atua. Siva uma e whale anganga. E a mai le anganga pa ia tanga e whai ai. Pai lea ke siva kua. Aleluia. Tupuranga nei vai tau. O te le whapea o tana no atu e wale anga o tau. Nei ai ala na whapea te le tupuranga. O lo o take te apolo e whale anga o tau. Ina ia umatu la umatua. Au whale tonu tupuranga. Wale isisi e toi whaua ua le misiona le atua. Ai a tātou tau whaitau te malama. E umatu la umatua ai anga I mai o tau tupuranga tala vau e wha wau misiona o le tala le leia le atua. Tau le vai tau nei o me vavave. Fo ia e le fomu foi se siva tala vau pe ale vave. E wha le manaia slow. Ai manaia vave. Ai le tutusa uma mea. Pe a whai o se mea mai le atua. Au ngāre upo le atua. Whaftai tele ia sanga whamanuia le atua le fo e whafonga tau tinonga le wauna le atua a tono whapena fo isi tangata ia le ua whafonga sa unola wauna le atua se longa e na le vai ma le lima o tau whain tau se upo ai o lo iei fo isi tangata whapena e lo i fo nipo putonga po lungo penga te whailangi lo mai mo mai o lo o tau ilalo ai e iona lava manatu ai e iloa e whao ngā oe le atua ne fo la fiafi ia staimi o na lewa tau ahoina tu spasi o seminane semina u tau vou sa fai lua o lua tolu sa u tau sanga foi la wauna le tua ia sa tu watu tonu le o le pulenga atoa mfatino inai ia le laua ia tau tu spasi umalava ta tau tu pulanga tala vou ala kape ia o ngā tu spasi nei ia o aitanga mai le nganga pa ia ai le o tanga fa TikTok ia mamea ia e tau te mata iai na e te sila fia watu tala nei sila fia umatatou lunga o penga te whailangi e alu lava o tanga o TikTok e whaahi lava le uma o ngō foi o tangata e lue me whapena o mea ngā whalaulangi na winga whaftai o tātou māmalama e le taunto e whaia ma e le tau whaina i wawa se tasi o tātou le minsi akape o na o leua whafia na o hao ine i mea vi ia ai whamanui na i tuafo leli ai maise o le se vi inga o le atua o na whaunga ina o lana au auna. Ia, so san mai le atua mo i tātou uma le la tātou whaiu ai ina whiawhi nei. O le isi ngase
Praise the Lord. Wala watu ngase le pe mfana suma lumanei. Oh, yeah, le wa lumanei.